La buena nueva corrió en vergüenza, que el nuevo jefe se les avisa y no es nuevo el hombre, tiene sus años frente al cartel. El de Guasave pa' todo el mundo, los Louis Vuitton marcaron su rumbo en todo el estado, lo recorren las botitas Dior. Trae nueva zona, la misma persona, la que ha organizado y la que controla, y nuevos equipos que están listos para la acción. Cuidando al norte, por ahí van a ver la gorra Fed y la pechera Fetch, son malos radios y el doble de Ares Defense, frenan por el DLB. Y nos vamos hasta Meritito, Guasave.